Siap. Ini nah, Abdurrahman. Ini nah, gelas nang ini airnyo, sayang. Biasanya tahu galon. Ini tahu galon. Nah, itu nah. Bismillah. Bismillah dulu. Kawan ambo batang, In, kan model ku batang tiko, ambo ni. Macam mana, laki lah, dia cakap sama dia. Aduh, weh, ambo tak tega tu, jangan kan. Ai, minum ini, ini tu. Kenapa dia boleh model ni? Astaga, jangan, eh. Kebiasaan tadi kan, kamu kan daerah situ begitu, cok, kan. Ayo deh, ayo deh. Makan dulu, makan, makan. Makan lagi kan? Nanti habis itu PKB kan? Makan dulu, ayo, ayo, makan dulu, ayo. Apa lagi, Pak? Ya, makan. Udah, ini, ini. Kan SMK apa lagi? Makan nasi dulu, Kak, rambutnya. Makan dulu. Sini dia buka ni. Ah, ini, makan lagi, Mak. Au. Sini buka ni, ni. Nah, Yin. Bisa. Terus dia ikut terus dia ni. Janganlah tak sebulan. Drum dia balik ni lah. Tadi kan, pai pipih, balik drum ni. Ayo lah, Mak. Namanya tu. Ah, menurut teman ni kan. Iko kok ayam kampung. Iyo. Hai, makan tak makan? Oi, Abdullah. Makan ni, ah. Abdullah makan. Tadi ada lagi, ah. Daging galau, Bu. Tapi dalamnya ada tulang galau. Kok saya sabar aja tu tadi, dia nak. Lah, biasa orang tu itu. Orang muda macam ketek. Ah. Ah, jauh. Nak si, siapa nak si Makan lagi ni, kali. Di, indak je, Cik Noh. Itu iwa, Cik Noh, lain. Kok nyo sudah makan lagi, baik. Oh, kau bini je. Baik je. Minum. Kau nak minum, nah? Dusun beda, nak. Aja ya. Makanan ni. Namanya dusun banyak jual ya, kurang. Ya, cuman kandang ni ya. Apa ya? Kunci aku lah. Nah, nah. Nah, kan naruh. Ini banyak. Banyak makan di sini. Stop. Agak tinggi nah, tak ada. Tinggi, sama, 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 sama ni. Nah, Bang. Ini kan dia sekarang tu. Ah. Ini boleh ya. Ambil timbang, Bang. Tapi gua enak. Sakik teleponnya. Ini boleh kalau. Dia bantu orang dulu. Tambah nasi ko, ha. Tambah ambo, iko nasi ko, ha. Iya, ha. Enak, ha, sakali pulo makan nasi dia, ha. Dua lah, awak, ya. Besok ada ekor, ya. Kan senyum, sejuk, mana dia sejuk, senyum. Enak, dulu, so. Iya. Masuk makan tu, kalau ibu. Apalagi kini, apa, apalagi kini, ya, mak, aduh, terlalu banyak. Cuma ayo, apa lah keadaan. Iya. Mujur, dak doh, buat tu, apa tadi ibu je. Dak tu, ke bak awal lah, ibu nak pemuda masuk sekolah. Ayo, Bang. Bang, enak, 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 Bang. Bang, ini tu, apa tu, Bang? Ini nama. Bukan nelpon, ibu tadi tukang traktir. Ini salah. Namanya perjalanan melenceng. Nakal, bagus, bentar. Makan apa? Tahu, tahu, tahu. Tahu. Kalau kita makan tahu terus, sebenarnya tempe-tempe aja, cabe aja, kita bisa bikin rumah besar, Pak. Aduh, agak begitu gini. Mak, iya, itu, Bu, itu. Makan tempe-tempe, makan rumah bagus rumah ini. Dia Jadi malam tu kat kamar lu, eh. Hah? Ada jadi kat kamar tu, tahu deh. Dah ada tempat kan dia je, tak mahal dia pun. Abdul yang tinggal apa lu? Solok. Abdul apa? Ayo, Om tu. Ha, ayo, Om. Ya, ya. Ya, ya. Uang. Ibu. Di mana? Mobil tu. Oh, di kampung ada, ada kampung ya. Ini beda. Hah? Oh, dia beda. Ini ada. Di kampung saya, kampung kampungan. Berapa ni kilonya? Sekui. Iya, boleh tu dua bagian. Ikan. Apa dikasih gula deh? Manis-manis itu deh. Tidak. Aduh, orang sih kok. Memang ayamnya, kan? Ayamnya. Ayam terus kayak itu, itu. Batang talas itu. Oh, batang talas tu manis. Itu gulai itu. Cubolah, nagih kelak. Kalau gula ni, gula kan. Nah, pakai gula, masak dulu. Ini. Masak. Up, up, up. Bunga apa tu? Bunga apa? Bahasa Inggris mungkin lah, lelang bungkus dulu lah. Tunjuk bil. Ya. Bagus ni, ya. Enak ayamnya. Kenapa kamu asli ya, deh? Kenapa punya? Murni. Jago. Apa ibu ini? Jago. Jago lah. Macam apa? Jago lah. Hah? Hah? Iyo. Gulai ikan campur kadang dek orang sini, Bu. Ikan tu masuk lagi. Iyo. Talas. Dia ada dua jenis. Ada yang keladi talas, ada yang talas nian. Nangko, dek, nangko. Ah, nangko. Nangko, makan nangko campur langsung dengan bukan, ini ya. Kau suka nangko campur aja deh. Nak, nak ni, Bu. Ni, Bu. Apa lagi? Oh, tahu, Bu. Aku senang nangko. Ah, video tu kayaknya ndak sangka, awak kan nyapu undang-undang, aku. Bandrek. Kadang kalau dingin. Betul, Mak. Ya, aku dingin. Ndak asik. Mak, kita dingin, Mak. Jadi, Kenapa, Mak? Dia kental tapi dingin, ya. Dia rancak lah, kental. Ya, ya, Bu. Ini makan dulu. Banyak lagi, Bu, itunya. Ibu dak makan, Ibu. Ndak lagi makan, ya? Ibu sorang. Oi. Untuk balik lagi, balik, balik lagi, eh. Makan, Bu, eh. Sudah rugi sama kurang lagi. Ya, kau nak nahan bungkul. Sorry. Malemang tu bungkul deh. Bukan dalam bungkul, jangan acok kau buat sambal deh. Kalau lagi bungkul tu kayak ini. Bukan lagi mesti nak, mau punya jujur ya, tak mau apa. Mau bek malah itu. Tapi jangan malah dingin tu, tak selera amik boleh dia tambah ada. Besok ni nyanyi. Masukkan kodai itu, Bang. Cubo mau basambal, oi. Eh, duduaklah ni, eh. Berat kau. Tidak pernah di televisi, duduk. Panturoyo. Panturoyo. Dia ado tobek ramah sawah, weh. Habisi udah. Atau udah tadi udah habisi. Jangan hati, ya. Tu cuma jalani segitu sanggupnyo. Urang manengok. Yo. Baru kontak makan minta aja. Sakik tu, eh. Sakik pipi lagi urang, boleh sakik pipi lagi. Dapek lagi. Ambil dia makan dia lah. Kita lagi makan dia. Kita kan kita cak-cak undau jadi kita jadi. Ini cak mano jadi pusing jadi ni lah. Ya, ya, ya. Ya, cak mano? Susah pun kita, apa namanya? Pajak. Iya, pajak. Bagi bahasa, bahasa. Kalau dulu pajak ndak harus pakai BPKB. Oh, sekarang? Cuba, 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 cuba. Hah? Cuba, cuba, cuba. Cuba, baik lagi. Cuba, cuba, eh. Hah, cuba lo. Cuba, Pak, ada hasil ya ini. Cuba lu apa aja tu ni? Iya, cuba. Jam ini. Emang yo pengen lah lamo lah, wah. Ambo pajak bukan maleh ke mejo ndak, ambo butuh, butuh ambo tahu ambo. Ngantar-ngantar anak. Manyambo langkah kan. Tapi itu ko nan penting je. Sudah, Ibu. Hei. Banyak lah sih, nah. Lah kami bekal nanti, Bu, di jalan, Bu. Kami bungkus sih. Masih plastik, kan ndak dimakan gitu lah. Aduh, udah, ya, bawa ke kuliah ni. Apa kata ibu? Ndak, itu mah bawa kuki. Iya, oke, tinggi nya. Oke, pisahkan tinggi diri. Ini tak makan sih, oke, tak kalah, akan tadi lah kasih. Ya, bisa apa lagi kasihnya? Udah, aku nolong tadi, lo. Ibu dengar Ida tu lah mangango. Masih lah, ya. Ya, tu lah, makan. Masih ya, tu. Baru basuh dari rumah tu. Ida udah, ini kan baru sore ni lah ibu masak kan? Masak lagi makanya. Ini sudah pasti panas. Ndak, kalau yang ngalah dingin dari muka. Lah dingin nggak muka dia. Ndak dingin. Kau tahan ke bangku, ha? Oh. Cak rondang tu, cak pariang, setiap malam kena hujan dia, apa dia, dia sayur, sayur dia. Ini kan main aja, boy dah dibuang tu apa? Saya, sebut dia. Masuk kulkas, tak makan aja, dah makan besok. Dah. Dak ado basi, ya, kisuak dah. Basi tak ado, basi dah. Kok kepongok ada kapok-kapok, iyo dah basi, ha? Alhamdulillah. Tidur.